Upcoming, tjo. Ey, 1 er tan 14 minit, mo fer live pou Apex. Bon, atann. 1 er tan konbien? 14 minit. Res trankil ou. Ey, ou tann enn eko la? Tann, mo avoy Abris. Ready. What is this? Bon. La, li finn bon, sa fer sa zwe la, la. E, atann, asa mo zwe nouvo sezon la, la. Ah, devan, bann zwe ti. Mo zis anvi pou get bann pas de konba, ti. Tjo, zame ti panse enn zwe otan bon kouma ti pou vini. Ale! Sa skin Echo la, zis ver. Mé pou dir, mo email la, si mo pa existe tou, bann batar la. Oh non, enn bon skin Kiriko, mo ti kapav servi. Skin Kiriko, to pe koze. Palier 38. Ah wey, skin Kiriko gratwi la, serye, serye sa. Me to pa pou gagn li, akoz de ki? Non. Ah, vite. Ale, mo perdi mo kont Apex pou touzour, mo fatige, fatige seye, fatige, fatige latet. Mo ena 1150 pwin pou mo gagn mo Ghost Star avek Doomfist. Mo ena ankor enpe pwin. Epi gagn match 18, 2, 4, 1 minit. Zoli. La, ti wè, mo rez apre sa, mo mont nivo, mo regagn match ti pa. Mo ouver pa, mo pa vremem zafer lezander, kouma mo ti fer avan. Eh, wey, ti ve koumsa, mo partener EA, partener EA, ou gagn eritaz ou? La ki ou dir? Mo kone si mo viz Apex, me an mem tan, perdi tou sa la. Be, la dekouraze. Wey, tou sa la. Mo ti ena enpe skin lezander pou fizi, pou atak, pou personaz, abize. Enpe, ti ena enn mo, mo ti ena zis sink, sis. Ah, me pou Octane, mo ti ena de, pou Horizon, mo ti ena enn, pou mwa, lot zafer, mo ti ena ankor. Pa ti ena boukou, me mo ti ena enpe. Apre pou fizi osi, mo ena enn ti. Pou fizi, ti ena ki? Volt, Sam tou. Peacekeeper. Ankor enn de fizi, mo bliye, Sniper, ti ena, mo ti ena. Pou aprann foto la, mo ti ena enpe zafer la. Pa ti ena boukou vremem, mo ti ena enpe. Eta, li bon, to perdi to kont. Pa ti gran zafer, to ti lwin isi, ta. Ale, sa zafer, to ti ena eritaz, Sam tou. To pe kapav bes anba pran, ala mo personaz lor deziem laliny la. Ayo. Wey. Pa bese mwa. Ou pe gagn mwa depi sezon 1, tou mwa. Kan mo pe anba li, montre mwa, bann zafer bann zwer la, kouma dir, eski pes R2 ki fer, pes R1 ki fer. Eski se Mo oblize pran bann zwer ki la, ou pa kapav pran zwer ki la. Koumsa, donn mwa seri. Mo pans pa inn ler pou dres setting la. Mo dir la, bwa, pa sanz bann zwer anba zame sinon. Wey, wey, pli pir ankor, to enn healer. Ya, me di la, dan salon la. E inportan, hein, kouma kapav, gran mersi. This time we'll crush them. Healing fortified. Tene, mwa, mo ti pou bien kontan, mwa, mo ti ena enn healer ti pou heal mwa bien. Zenyatta. Bon, wey, mo'nn fons inpe, me Zenyatta isi ti kapav avoy so boul lor mwa ta. I rise again. Let's get going. Eh, fer dormi, fer dormi, fer dormi de. We are being drawn to the lead. Ou gagn kout bal pou twa, touzour. Ti ena enn Genji, mwa, pa gagn bon kout. Apre, nou lekip bann konti. Bon, explik mwa. Kat dimoun lor mwa, nou lekip pe lager kont enn healer a kat. Mo pa gagn koukou, zot pe lager a sak fwa, non. I don't die that easily. Mwa, zot kat gagn difikilte pou lager kont enn healer. Nou pe mor, nou pe mor mari vit. Wi, wi. Ta Overwatch la, wey, kan to pa zwe, to vinn fou, hein. Epi tou dimoun fons lor mwa, mo pa konpran nanye. Just what I need. They took the robot. Give it back. Powered up. Oh my God. E sa zwe la mari bug, papa. Mari bug. Mo ti pe, ou pa, mo ti pa pe, Mwa. Zot inn deregle mo bann, tou bann bebet la. Me pez o pou, e wey. Tou bouton ki mo peze, bann la montre mwa bann zafer ar bann zwer la. Mo pa mem kone sa pou deryer nou fer mem. Pa kav heal, pa kav heal, pa kav heal. Wey, mo pa kav sote, mo pa kav sote, mem pou mwa. Evit bann zafer la, non, non. Mo bouton sote depi lor zafer la. Me zot met enn nouvo sezon, zot sanz dimoun, zot tou. La, mari mal. E la, mo kapav pez space anba pou sanze, eski. Ah, wi, sa, la, mo kapav pez, sa, mo kapav pez. Tiens, oh, sak zwer ki ral la, ma dir, ma tou sa sanze, e wey. I've come too far to stop. La, sa, mo, Meteor strike. Eh, omwin, ras pa, mo pa kapav pez tou. Ta kouyon. Mo bizin regle enn par enn bann ver la, la, mwa. Ala, bia. Degelas sa, Overwatch. Bien sir la, mo bizin. La ti akoz, akoz. Me enn lekip, mo, nou pa sou ka. Non, non, nou pena. Se zame tou bann la fight, tu sais. I rise again. You are a disgrace. E me kot zot tou? Kifer zot tou lot kote laba? Zot tou isi, zot tou deryer. Tou dimoun kot robo la, ki zot pe fer deryer laba? Me se fou. Ah, li inposib, zot ena ki otan pou. Ki bien personn ki la, la, kan nou tire, tire, non, non. Ki se ki nou tire? Meteor strike. Select who. This will be over. E, zot kapav touy la, li ena 1 HP. Li pa res li. Me booste, me heal tou la. Booste plis heal, li pa resi touy la. Ena enn soldier, li anvi, li anvi fer sa. Mwa, mo ti kone bann afer, mwa dormi. Let's move forward. Fully charged. Zenyatta, li akote mwa, li pa mem tir enn bal lor li sa. Kote mwa li ete. E sa ta, ana linge dan touy. Ah, nou pena DPS, nou pena. I will strengthen this world. Alor, vit, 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 sa. Charging. Pe ena bann dimoun ninport sokal pou zwe match la. Mo pe gagn bann lekip degelas toultan. Mo deryer twa, mo deryer twa. I've got you in my sights. Meteor strike. Meteor strike. Experience contempt. Have the robot. Devastation. That's more like it. Bon. Mwa enn tank, mo fer pli boukou travay ki DPS. Ah, mana mo, Genji la, depi taler li 9 kill la, li pa res kan pou enn. Li tase lor enn nef la. Overtime. Proceed with me. Ladies and gentlemen, start your engine. lakote laba. Kan mo vole, mo ariv laba la, zame. Enn Genji, ki li pe fer, ki li pe fer? Ki sa Genji la lor li? Depi match inn koumanse, li tase li la. Experience festivity. Mo gagn marine bann la. Eh, mo vini la, mo pran, mo vini. Cancel match la, mo revini la. Wey. Mo'nn revini. Ah, mo rod la, mo trouve, ha. To kapav aste enn skin pou Doomfist. To pa aste sa? Taler la, mo'nn koze, mo panse pa inn ekout mwa. To le rat seki to stream la. Wi. Ki mirak to'nn ekoute? Me selman to touzour enn bourik, to redemann mwa. E Alex. Mo atann mo rod enn skin. Mo atann mo rod enn lot. Kot to ena 1000 exak ou sa? Mo ena 1150. 1150. Ah, be la, si to mont Payet 13, to kapav gagn 300. E Payet 13, sa. Mo Payet 13, sa. Mo Payet 13, la, mo gagn 300 touzour. Mo ena 700 la, mwa. Mo aste enn ti skin pou video. Will be forged in conflict. Just one more mission. Epi, fo. Koz enn kou. Alo. You and Reyes were both enhanced soldiers. Yet he reached his full potential, and you. I wouldn't say he's thriving. Are you? One. Round one. Capture the objective. Ah, zot rod enn lamor, la, pou gagn bien. Just what I need. To kapav demann konn lekip? Pa pe kapav vini, me donn boum, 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 boum. Ma pe trouv enn kot zot pe tir ti bal la. Depi taler la pou mwa la. Parski avan la, enn soldier pe tir bal, sa enn mo kone kot. Nou pas pa la. E nou lekip pe mor? Tou pe mor vit? Wey, e sa soldier la move tro. Mo sot laba la, hein. Mo pe anvi kite. Genji AFK. Soldier pe mor vilin. Nou ena enn deziem healer inn ale. Plan must evolve. Vreman, mo finn degelas, pe beg la. Ah. Vite. Ah, mo pa resi. Mo pe anvi ale, mo pe anvi kit match la. Ah, mo finn fer Overwatch tou. Mo anvi touzour Overwatch tou. Ena bann dimoun ki touzour pa konn zwe zwe la. This time we will crush. Mo Overwatch, mo fasil. Meteor strike! Fouti, finn pe fatig bal deryer ki la. Pa'nn tonbe, pa'nn ariv nanye. E to ena enn sel kote. I rise again. Mo anvi zwe pa. Ah, Overwatch, ah, wey. Score. Seki ti soldier la, e met 80. Bon. Sorry, me mo prefer zwe enn lot zwe. understands an important fact. As long as we are shackled to a single planet, we are vulnerable. 5, 4, 3, 2, 1. Round 2. Capture the objective. Me wi. Pas atraver dimoun, mari to pa. His calculations will collapse. Send your best. I'm ready. The objective is now. Tank la low, tank la low. Ki zafer nou, mo poze bon. Tank la ti low, gagn dialog 1 er tan pou tue li. Se mari man nou, se pa de la. Mo konplike pou enn zour apre ti ava low dimoun la. Regret is for the weak. Ah, mo pe demann ki ena de lwa ki ena sniper. Pou dem mas, pou dem bouke, zo, ah, sa ve travay. Ah, nou pa kapab. Etan la, mo fer foutan. AFK, sa, lamwatie lavi ale. Wa. Mo ena sez mwa.